Hello everyone, my name is Rohit Thomas. Firstly, greetings to you all in the majesty name of Lord Jesus Christ. Want to thank dear sister Sheela Joshpin for inviting me in our YouTube page called Lord Sound Ministries. I'm so glad to be part of this worship session. I hope you're gonna be blessed, amen, and you are excited and ready for worship, amen. So I just want to read one verse from Psalms. In Psalms 84 verse 10 it is written, "Better is one day in your court, in God's presence, than 1,000 elsewhere. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of the wicked." Amen. यहाँ बहुत अच्छी रीति से लिखा है कि खुदा के भवन में, amen, एक दिन वो 1,000 दिन के बराबर है जो हम दुनिया में बिताते हैं, amen. So it's so great to be in the presence of God, amen. I hope you guys are ready to worship. So as we worship, before getting into the time of worship, I just want to say one thing is have a heart of expectations, amen. God can do great things in your life, in our lives, amen. If you're going through any kind of difficulties, if you're going through any kind of hard trials, amen, hard days, He's there for you. He can do amazing, impossible things, amen. If you're suffering from any kind of disease, expect God to heal, amen. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Let's worship God. Can we say, "तू बड़े और मैं घटूं"? Amen. Yes, Lord, your name be glorified. सिर्फ तेरा नाम ऊंचा हो. तू बड़े, मैं घटूं, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले. तू बड़े, मैं घटूं, मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले. तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम. Can we sing together? तेरे नाम के लिए जिए हम, तेरे नाम के लिए जिए हम. तू बड़े, मैं घटूं, मेरे जीवन
चंगाई यीशु नाम में है रिहाई. Can we sing together? यीशु नाम में है चंगाई यीशु नाम में है रिहाई यीशु नाम में है सच्चाई यीशु नाम में है भलाई यीशु नाम में है चंगाई यीशु नाम में है रिहाई यीशु नाम में है सच्चाई यीशु नाम में है भलाई. तू बढ़े मैं घटूं मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले. तू बढ़े मैं घटूं मेरे जीवन से महिमा तुझे मिले. तू मेरा है मैं तेरा हूँ तू मेरा है मैं तेरा हूँ. Can we sing together? तू मेरा है मैं तेरा हूँ तू मेरा है मैं तेरा हूँ. मेरे खुदा जीवन से महिमा तुझे मिले. Thank you, Lord. धन्यवाद यीशु. Lord, we honor you, Lord Father. We give you all glory and praise. Thank you, Lord, for giving us this time to spend in your presence. We don't deserve to be in your presence, Lord. We don't deserve to call you our Father, Lord. Thank you, Jesus, Lord. Lord, as we worship, as we spend more time in your presence, Lord, let your presence move. Let your presence move. Whoever watching this video, Lord, you bless them, Lord Father. Thank you, Jesus. We pray this prayer in Jesus' name. And all people say, Amen, Amen. Amen. So, before just having more time in worship, I would love just to spend time in praise, rejoice and give thanks. Amen. I hope you guys are ready. Just give me some time. So how many of you know this song Aaj Ke Din? Amen. So we lift the name of Flow high and spend some time in praise. Amen. आज का ये दिन यहोवा ने बनाया है, तो आओ मिलकर हम खुशियाँ मनाएं. आओ
तेरे बिन, हम भूल जाए निराशा को, आशा का ये दिन। यीशु मसीह तू हमारे है संग, कोई नहीं तेरे बिन आज के दिन। तो आओ मिलकर हम सब गाए, आओ मिलकर हम सब नाचे। धन्यवाद हो, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो तेरा, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो। मैं हूँ तेरा आज के दिन, मैं हूँ तेरा आज के दिन, मैं हूँ तेरा आज के दिन। कल के भरोसे ना रहना हमें, तूने दिया है नया दिन। विश्वास करके है बढ़ना हमें, कोई नहीं तेरे बिन। कल के भरोसे न रहना हमें, तूने दिया है नया दिन। विश्वास से है बढ़ना हमें, कोई नहीं तेरे बिन आज के दिन। तो आओ मिलकर हम सब नाचे, आओ मिलकर हम सब गाए। धन्यवाद हो, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो तेरा, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो। मैं हूँ तेरा आज के दिन, मैं हूँ तेरा आज के दिन, मैं हूँ तेरा आज के दिन। Amen. So गीत ऐसा कहता है आज के दिन, amen, जब उसने बनाया है, in his presence there is a fullness of joy. So we should be happy even though हम कितने भी परेशानी में क्यों ना रहे, हम कितना निराश क्यों ना रहे, but what God says, this is the day that the Lord has made and we should rejoice, amen, and we should rejoice and be glad in it, amen. So I hope you guys enjoyed. So we're gonna spend some more time in worship, amen. So if you have the gift of tongues, worship in tongues, amen. Thank you Jesus, hallelujah. Don't expect songs to come. Lift your hands towards God and worship him. Thank you Jesus, hallelujah. धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, है यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Can we sing together? धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, है यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद।
वादा मिला मुझे, आभारी हूँ प्रभु है। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, है यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। तू है सच्चा जिंदा खुदा, है तुझ पर ही भरोसा मेरा। तू है सच्चा जिंदा खुदा, है तुझ पर ही भरोसा मेरा। सेवा पूरी करके पाऊँ इनाम, प्रभु ऐसा दो वरदान। सेवा पूरी करके पाऊँ इनाम, प्रभु ऐसा दो वरदान। धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, है यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Can we sing together? धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा, है यीशु मेरे खुदा। उपकार तेरे हैं बेशुमार, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Can we sing together? कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Yes Lord, कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद। Yes Lord, with a grateful heart, Lord, we thank you, Lord, for all the goodness, for all the work that you have done for us, Lord. Thank you, Father, for the finished work of the cross, Lord, Father. Thank you, Lord, for the pain that you bore for our sins, Lord, Father. खुदा, हमारे पाप के लिए तूने जो मृत्यु सहा, खुदा तूने जो दंड हमारे पापों के खातिर जो तूने सहा, उसके लिए हम तुझे धन्यवाद देते हैं खुदा। Thank you, Jesus. There is no one like you, Lord Father. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. This would be our last song for worship, so I would encourage you to be in one spirit and worship the King of Kings. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना
sing together? तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। मेरी सांसों में तेरा नाम रहे, मेरी सांसों में तेरा नाम रहे है प्रभु। तू ही तू, तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। Yes Lord, हमें तेरी आराधना करना सिखा खुदा। हम सच्चाई के साथ तेरी आराधना करना चाहते हैं, आत्मा के साथ तेरी आराधना करने के लिए तू हमें सहायता कर। ओ हालेलुया, जहां मेरी नजर जाए वहां तेरी स्तुति हो। Can we sing together? जहां मेरी नजर जाए वहां तेरी स्तुति हो। सारी दुनिया का रखवाला तू, सारी दुनिया का रखवाला तू है यीशु। तू ही तू, तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। सारी दुनिया खुशी और गम में साथ हो तेरा, प्रारंभ और अंत में नाम हो तेरा। खुशी और गम में साथ हो तेरा, प्रारंभ और अंत में नाम हो तेरा। मेरे जीवन का सहारा तू, मेरे जीवन का सहारा तू है यीशु। तू ही तू, तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। तेरी स्तुति मैं करूं, आराधना करूं दिल से, दिल से। Thank you, Lord. Yes. The motive of this worship session, Lord, is help us, Lord Father. Help us to worship you, Lord, in spirit and truth.
Thank you, Lord, for this amazing time that we have in your presence, Lord Father. Thank you, Lord Jesus, for all the wonders and signs that you have did through this video, Lord Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord, I pray for all those people who will watch this video, Lord Father. I speak blessing over their life in the name of Jesus. Lord, fulfill all their needs according to the riches of heaven, Lord Father. And also pray for Sheela, Joshpin. Lord, you bless her ministry, Lord. Lord, bless all the efforts that she is doing for your kingdom, Lord Father. I speak blessing over her ministry in Jesus' name, Lord. Help her to take your gospel to the corners of the world, Lord Father. Thank you, Jesus. Everything we submit into your hands and pray this prayer in the name of Lord Jesus Christ. And all people say, Amen. I hope you are blessed through this worship session. May God bless you. Shalom. Thank you for joining this session. God bless you. Jesus loves you. Amen.